I ja i bas wari si sendah enda, enggo ka kita banci pulung i jambur arih ersada enda, alu dem sukacita ras duka pe ningen enggo me enda campur aduk. Tapi i bas wari si sendah tetap kita ipasu-pasuna ras iberekenna denga kesangapen guna ndungi peradaten. Emkap turang si nguda ningku sekali, permen kami si nguda. Jenda aku ngerana man bandu duana, Eda ras Katengah. Katengah, Eda, i ja i bas kelawesen anak si nguda, turang si nguda. Tuhu-tuhu, ceda kel atendu, turang si tengah, Eda beru Ginting, beru Tarigan kuakap. Sebabken tuhu-tuhu sengget kal kita, sebab la lit berita sakit. Jadi bas si e kerina turang, ula ermorah-morah, ula ermbera-mbera ukurndu, erbicara-bicara, turang, Eda, bicara je min ndai aku. Pak, Mak, nina, kusampati kal anakku i atendu turang. Tapi enda rencana Dibata si terjadi, la banci rencana manusia si terjadi. Makana pengasup-ngasup turang. Pesalang-salang ukurndu e turang. Eda, ula kam sempat sakit. Makana man bandu ka, permen kami si Pelita, si Gema, si Laksana, turang bibina. Aminna gia enggo lawes turang si nguda. Kam ka kal teman nande ras bapanta ergani-gani turang. Sebab ia sangana gundari, lanai bo tehna ngukurisa. E makana, kam me inganna ngadu-ngadu, kam nge inganna nuri-nuri, turang bibina. Ja gia kari, nande ras bapanta e, adi la kam kari sempat jumpa pedempak ayau, jumpa kata arah HP turang bibina. Sehat kam bapak, sehat kam mamak nindu turang. Adi bagi kam si Gema, kam jenda ras bapak ras mamak. Adi kai dahin nina turang, minter kal dahikenndu turang. E makana, tading kempu sada, anak si nguda, enda turang, kam enda bapana turang bibina. Kam si ngkelengisa turang bibina. Kelengi asa ngasupndu turang sintua, sintengah, me enggo bage. Makana man bandu turang si nguda, turang, turang si nguda. Uga kal penadingkenndu e, turang, turang. Selamat tinggal bibi tengah, bage nindu e turang, lanai aku ku rumahndu ndai bibi. Kutadingken kena kerina nindu turang. Enggo jumpa ku aras nini, aras bulang, aras poda nindu turang. Oga ningku man bibindu ai. Oga ningku. Ula ermarah-marah turang si nguda. Keleng kal ate kami kam turang. Uga pe kutahanken gelahna lit bas permenndu e kerina, nina bapanta ras nande, tah turang si nguda. Sia-sia kerina si kudahiken e, nina turang, lang ningku turang. Lit denga kalak enda rumah Katengah, eda pelilit ukurndu ningku turang si nguda, malem atendu turang. Samber kadai turang, pulung kal kami kerina turang singuda. Selamat jalan, peseh kal kari salam kami, man nini ras bulang ras podandu. Sangap bibina, sangap bibina. Teridah kal kami la sangap e, permen bibina. Enggo me bibi tengah. Kam nari nge si pesikapsa kerina e nindu nge turang. Pebeluh-beluh bibi, bas kam la beluh e nindu nge sangap bibina. Si melias si metami, uga nge ningku deba turang, turang. Apai nari kam? I bas kelawesen permen kami si nguda enda. Sabar-sabar kam rukur enda. Ola kam kari magin. Uga banen adi bas perpadanen permen kami terjeng-jeng sapadanna enda. Maka ola kam magin enda, adi magin kam kari, uga nari nge permen kami kerina. Bage pe kam menang turang kami, kam pe beluhlah nami-nami enda, pepalem pusuh enda, maka malem, malem ningen labo malem, tapi nah, adi ukuri ningen la terukuri enda, tapi pindo gegeh man Tuhan, je ngenca inganta ngadu-ngadu, maka berekenna ketetapen ukur man bandu. Bage pe kam Pelita, Laksana, adina Gema ras Aida ras bapak kam jenda. Rusur hape bapak ras mamak dapa. Sehat kam, Mak? Enggo kam man, Mak? Man kam, Mak, bage nindu da. Adina reh bage ari Minggu, ku gereja kam, Mak, ku gereja kam, Pak, nindu da. Makana meriah ukurna erpengendes man Tuhan, pedas terapul ia i bas kelawesen permen agindu si nguda permen kami. E maka man bandu sangapta, selamat jalan dapa. Sehat anakndu tadingkenndu, sehat si Irma pe tadingkenndu gelah ngasup ia pebelin kempu. Eda katanga. Seh kin pe aku lanai kal kueteh nantap ayondu ai nande. Bapakku, e maka sehat kal kam eda katanga. Sangap uga nge ningku bapa bibina. Uga nai baningen kami bibindu kerina ngataken man bapanta. Sangap nadingken togon lolo. Sangap, sangap. Nandai, nandai, tiga nandai. Lau, lau, kempundu ai nandai. Bapa, bapa. Lau, lau, kempundu ai bapa turang si nguda. Lau, lau, si sangap e. Sangap enggo kam jumpa ras bengkilandu ndai, sangap. Uga nindu man bana sangap. Kataken do kal kari tenah menandai tiga ndai. Mejuah-juah kal kerina kutadingken tiga. Kai nindu man nandai ndai ras bapa ndai sangap. Kataken man bengkilandu ndai bapa bibina. Sehat kal bibi ngudaku ndai nindu turang. Bagem bapa bibina, sangap kal kam ku Dibata Bapa sangap. Rembak ras kemuhen Dibata Bapa, selamat jalan bapa bibina. Jenda pe ikutaken man bandu eda, bage pe ras tengah. Eda, ula kam lalap tangis da eda. Adi tangis kam lalap, kami pe megogo ate kami. Lang memang kami pe getem kal pusuh kami eda. Berngi berita ndai kin pe, lanai buteh kami kerina eda. Maka sehat kam eda penadingken permen kami. Bage pe ras tengah, bage pe kam kerina permen kami, sehat kena kerina tadingken sangapta enda. Jadi man bandu pe permen kami Irma, Irma, permen bibina, kam pe ula lalap tangis ya. Jaga Elnanta ya. Ertoto kam gelah ia pe seh ku Dibata Bapa. Malem atena adina jagandu ele. Jadi ula kam lalap tangis ya. Apta, permen bibina, sanga tahun baru ndai pe meriah kal burasta permen bibina. Mulih pe kam meriah mehamat kal kam ngerana. Bacar. Memang lebih kuakap bacarndu pe arah permenku si deban e. Tapi enda tah tanda-tanda kal nge kerina ateku. Jadi selamat jalan man bandu, Apta, permen bibina. Seh kam ku Dibata Bapa. Mejuah-juah kami kerina tadingkenndu, bage pe kempu e. Bujur. Puji syukur kepada Tuhan, karena kebaikan dan murah hati-Nya, kita dapat berkumpul di Jambur ini, walaupun dengan hati yang terluka. Untuk mama, bapak, ma, pa, sehat kam. Ajar-ajarindu kami anakndu ini, Pa, Ma. Gia usur kami biken picet ukurndu. Ajarindu kami untuk Abang Ua, Bang Gema, Bang Laksana. Ajar-ajarindu aku, adi kin aku la beluh. Teleponi usur mama e ras bapa. Gelah senang ukurna. Abangku, Abang Apta, Abang Aptaku, keleng ateku, temanku marenda sekolah. Bang, luar biasa kal kekelengenndu man bangku. La dung wisuda lawes aku ke Papua, Bang, ningku. Adi bage bida mulih aku, kubaba eda ras permenndu bida gelah ikutaruhken kam ke Kuala Namu, nindu man bangku. Abang-abang si deban la banci mulih, dekku, aku si naruhken kam, nindu man bangku, abangku. Usur aku teleponindu. Sehat kami kerina tadingkenndu, Bang, abangku. Aku kal bansa picet ukur kena nge kerina. Erkiteken i bas paksa karaben wari enda. Tetap berekenna denga kengasupen man banta. Tetap berekenna kengasupen man bandu, Mak Ngah. Bage pe Pak Ngah. Langa adi kuidah bagi pertangisken e duana. Uga nge sekele nandeku e ras bapaku e ateku. Tapi ngasup kam, Mak Ngah. Pengasup. Kulandu ukurndu, Mak Ngah. Tatap seninangku e, turangku e kerina. Eda kue ras permenku e, Mak Ngah. Maka ula kal kam magin-magin, Mak Ngah, bage pe ras Pak Tengah. E maka, adek, adekku, adek Aptaku, uga nge ningku e, dek, dekku, turang si nguda. Enggo urak kal turangku ndai sada ateku, turang. I ja turangku ndai sada nari nge pagi ateku lalap, turang si nguda. Uga nge ningku, turang. Enggo tadingkenndu, nak si nguda. Rusur pengekelengi turang kena e, anakku. Moga-moga bereken kena ukur serbu, nak si nguda. Nak si nguda. La siat pusuhku adi kuidah gambarndu e, turang si nguda. E maka selamat jalan, turang. Selamat jalan, adekku. Seh kam ku rumah Bapa i Surga. Bage pe man bandu eda. Pengasup man bandu eda. I bas penadingken turangku e. I bas penadingken turang kami e eda. Nen permen kami eda. E ban jadi penyemangatndu edangku. E maka megegeh kami eda. E maka ningku man bandu, mama, bapakku kerina, sehat-sehat kam. Bage pe turangku kerina ras edangku, ula si magin-magin. Ku ja pe pendahinndu, turang. Hati-hati, tetap jaga keselamatenndu. Keleng kal ate kami nandangi kam kerina, turang. Ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Iya. Nande, Bapa. Angka kami nge getem kal pusuhndu bekas penadingken turang kami enda. Igi uga sibahan. Peraten Dibata, la kita metehsa. Adi banci min, aku saja min bagenda, ula nari lit si deban ateku. Tapi la kita metehsa kegeluhen enda. Tetap sehat-sehat man bandu, nande, Bapa. Nehen kempu si enggo lit denga i jenda. Gelahna kam tetap semangat i bas ndalani kegeluhenndu. Ras pe ertoto ka kita. Gelah pedas kam terapul, nande, Bapa. Bage pe turang kami kerina. Kelengi pagi anakndu permen kami enda. Maka malem pagi ate pertendin turang si nguda enda natap-natap kerina. Gelahna pe ia tenang i bas kegeluhenna, i bas surga. Jadi ning kami, man bandu pe eda kami, tatap permen kami e, maka megegeh kam ngaloken kegeluhen si gundari. Tetap ertoto kita, maka turang si nguda enda pe iapusken salah dosana, sedekah kegeluhenna, maka ia pe banci bengket ras Bapa i Surga. Sekali nari ning kami man bandu turang si nguda, selamat jalan, bujur. Pertama lebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, aminna pe i bas wari enda ceda ateta, mambur iluhta perbahan kalimbubu kami, permen kami ngadap ku Tuhan. Jenda kami anak berundu pe ikut kerina erceda ate i bas kelawesen permen kami enda, kalimbubu kami, Keliat mergana, Tambar Malem mergana kerina. Enda, tapi enda uga jalan uga i permen kami enda ngadap Tuhan. Enda kalimbubu kami Keliat mergana, enda rahasia Tuhan. Tuhan si ngetehsa kita nggeluh i bas doni enda, dalanna ngenca pelain-lain. Jadi gelah kam megegeh, ning kami lebe anak berundu, uga kerna kelawesen orang, permen kami enda, enda adi tek kam man Tuhan, maka i bas Kitab Pustaka Si Badia nina, uga nina Raja Daud ngapuli ia, maka i bas kelawesen anakna, enggo tah piga-piga wari ia erpuasa, ercabinken guni, gelah anakna si sakit e pe banci min madan. Tapi e pe nina Tuhan, idilona pe anakna enda, gelah enca idilo Tuhan anakna enda, ikataken juak-juakna maka anak si kelengina enggo idilo Dibata. Tapi nina reh Raja Daud, "O anakku kap enggo ras Tuhan, lanai banci kuga pe aku ras ia. E makana aku naring pagi reh ndahi anakku enda." Enda me nina Raja Daud ngapuli dirina, maka kam pe permen kami, kalimbubu kami, megegeh kam, tek kam man Tuhan, bahwa kita naring pagi reh ndahi permenta enda, janah sipesikap, sipegegehilah ukurta. Enda me sada kata si kubereken man bandu gelah kam megegeh kam kerina kalimbubu kami. Terlebih pe aku pe senina kal kami ras bapakna, janah enda pe meriah kal ukurku man bandu kalimbubu kami. Jadi aku pe situhuna langa bo kueteh kal ndai selain kalimbubu kami ngenca usurku jumpa kami, e me tengah tua, tengah jamin, e me si usur kami jumpa. Sabapna aku ras nande marenda babana ku lakon ku Mbaruai, erjabu kal anak mamandu ras kita nina, e me si nina kami ndai Rem Sinulingga, jem aku terakhir. Jenari mungkin lanai lit waktu enggo lawes aku ku Bandung, seh aku Bandung pe enggo lebih 30 tahun. E maka mulih-mulih nina, nande tengah jabu mulih kita ningku. E makana aku pe labo kueteh nari apai kam kerina kalimbubu kami si Mbaruai. Jadi enda me sada dalanna makana, adi enggo bagenda tetaplah ersadana kita. Bagem nina ukurku, anak berundu. Kataku enda, kata tambahan. Bujur sikataken man Dibata. Seh bas paksa enda, la lit denga kai pe abatna, aminna gia iluh bas mata. Siamati kami, kam kalimbubu kami, si empat merga, khususna kam kalimbubu kami Keliat mergana. Siamati kami, kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami si lima merga. Apai pe kam la erndobah. Sikelengi kami, kerina kam anak beru kami, rikut ras anak beru menteri kami, si lit denga bas paksa enda. Jenda aku erbelas i bas gelar si bebere Keliat nina. Aku bebere Keliat. Empat nai mama, empat nandai sembuyak. Lima ras penen. Jadi Nandeku nomor 4. Bage me ia gelah enggo kari sibetehen. Ula kari lau sieteh pe perdoh deher kerna perpulungen enda. Enda me sitik kal kutekanken. Jadi, ban kam kalimbubu kami, aku labo kuban gedang tabas ras belas ras apul-apul. Sebabna kita manusia punya pikiran. Jadi berpikirlah secara akal sehat. Itu saja yang saya tekankan. Permen kami, abta si lawes nadingken kami si rasa lalap, kasa ndigan pe lanai mulih-mulih, kecuali bas nipi, adi nggit kam reh. Em ia. Permen bengkilana, piga-piga tahun si enggo lewat, enggo kam ipejabu aras si atendu ngena. Enda enggo ka kam seh menehken padan ras Dibata. Waktu kam erjabu ndai, bengkilandu, aku la lit ngataken kata kai pe man bandu. Tapi bas keberkatenndu nadingken kami si rasa lalap, aku ngataken titip pesan man bandu permen bengkilana. Enggo jumpa kam ras nande, beru Keliat ras nini bulangndu Keliat mergana. Jadi ningku bengkilandu, Bapa Sumi, permen bengkilana, selamat jalan kam menuju inganndu si rasa lalap. Dibata pagi si pesikapsa bas inganndu si rasa lalap, si mehuli kin akap Dibata. E ngenca aku erbelas bas paksa gundari enda permen bengkilana. Selamat jalan. Kerina kami tadingkenndu sehat kerina, bage pe kempu, bage pe ras permain si diberu. Tabah kam ngadapi segala bentuk cobaan. Perban kai, perban bas doni enda hidup penuh dengan cobaan. Tapi ula kam lupa permen kami si diberu, ertoto kam man Dibata, gelah banci berekenNa pergegeh, semangat, ras rejeki berlimpah ruah man kempu si tadingkenna. Em sitik kal kubereken pedah ras apul-apul. Jadi jenda aku perban labo beluh gedang ngerana, cibarem aku erbelas, kusudahi, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bujur, ndih pembawa acara. Tetap kita ngataken bujur man Dibata, i ja iberekenNa denga kesehatan man banta, maka banci kita lako ndungi peradaten kerna kelawesen permen kami enda. Jadi, i jenda pe kami anak berundu ikut nge erceda ate i bas kelawesen permen kami enda. Getem me pusuh kami. Ceda pusuh kami tuhu-tuhu. Tapi adi i bas kita si enggo erkiniteken, arah kepaten kap maka banci kita bengket ku kinirajan Surga. Jadi i jenda pe man bandu kalimbubu kami, Tambar Malem mergana, enda totolah sipebuei man Dibata, gelah bera-bera pagi banci permen kami enda seh ku kinirajan Surga. Bage ka pe, pebuelah toto, gelahna pedas terapul pusuhndu si ceda. Jadi bage ka pe man permen kami kerina, terlebih permain si tadingken permain kami enda. Ula nari kam larut i bas duka. Duka labo menyelesaikan masalah, tetapi mari bangkit, kejar masa depan yang cerah. Bagem sitik cakap si bas aku nari, cibarem bujur. I bas pemereNa si sehkenNa man banta, Amin gia iluh i bas mata, tapi tek kita kuasa Tuhan nge mereken gegeh man banta, sehingga ngasup kita ngadep-ngadep kerna jenazah permen kami Keliat mergana. Jadi siamati kami kam kerina kalimbubu kami, e me Tambar Malem mergana ras temanndu sedalanen kerina, la ketadingen kam puang kami kerina bage pe ras puang ni puang. Kalimbubu kami, kami i bas gelar anak berundu, mungkin tergejap nge man kami i bas kekurangen-kekurangen kami. I bas pertenahndu sekalenda, labo enda isengajaken kami, saja ola min sangkut ukurndu, bage-bage denga nge ngenca kebeluhen bas anak beruku enda atendu lah min kam kerina kalimbubu kami. Jadi pertama lebe man bandu silih kami. Silih, i bas sekalenda, lawes permain, la lit kata tenah si langsung isehkenna man bandu. La lit ia erbelas nandangi kam ntah uga kin i bas ukurna si arus iarak-arakndu kerna permain kami si diberu, rikut ras kemputa si tadingkenna kitik denga. Mungkin sengget pe kita kerina, terlebih kam kalimbubu kami. Saja ingetlah silih, kerna pedah nini si arah lebe. Manusia nggeluh enggo kepeken ipindokenna kai si harus seh man bana. Sekalenda padan si enggo ipadankenna ras Tuhan. E makana bicara uga pe pertangista, uga pe penangkelindu, uga maka sempat bage atendu, enda lanai man ukuren silih, terlebih kam duana ras turangku. Adi enggo padan dingen enda, ise pe la ngasup ngolang-ngolangisa silih. Adi kerna kematen, memang ceda ras getem nge pusuh. Aku pe marenda beberendu, tadingkenna aku asa sendah kuinget si ras kita. E makana ningen kami anak berundu, sehat kam ras turangku, sehat kerina permen kami, sehat ras kempu. Amin gia ceda atendu, harapen kami, erpengendes kam man Tuhan. Amin gia la idahndu Tuhan e, tapi kai si turikenndu, mis kari menahang ukurndu. Kerehen Tuhan bali ras angin. Angin e ise pe labo ngidahsa, ise pe labo metehsa uga rupana, Dibata pe bage nge. Ise pe labo pernah jumpa ras Tuhan. Ntah uga potongenna, ntah gedang, ntah gendek, ntah gepol, ntah kibul, la teh. Tapi kalak si erpengendes man Tuhan, dat ia kemalemen amin ceda pe pusuh. Anak beru kami, bage pe anak beru menteri kami, seri kal nge, la lit bedana. Gia paksana gundari bas kami si kejadin enda. Bage ate kami. Mari, Nande Ginting. Jenda, walau pe ceda ateta, ceda ate kami, tapi bas bena wari enda pe teridah denga kal kekelengenndu kam kerina anak beru kami, anak beru menteri kami, nandangi kami kalimbubundu. Anak beru kami, i bas si enda idah kami anak beru kami, anak beru menterindu. Beluh kal kepeken kam eranak beru, kami pe bage beluh ka kal kami eranak beru nandangi kam. Maka tumpak-tumpakna kam, anak beru kami, i bas dahinndu numpak-numpak dahin kami, bas kerja kami, baik ceda ate, baik merah ukur. Jadi i bas si enda, endam kami kerina kalimbubundu, nindu si ersilih nandangi kami, mamandu si ermama kam nandangi, erbere-bere kami nandangi kam. Jadi, adi i bas ate kami ceda enda, meriah ukur kami ningen la daurek, tapi malem kal ukur kami ngidah-ngidah kena kerina pajek cinder anak beru kami, bage pe anak beru menteri kami. I bas si enda ertoto kami, anak beru kami, bage pe anak beru menteri kami. I bas kinilatihenndu, la kam erkiran nandangi kami kalimbubundu. Kam piso ntelap kami, kuda dalan kami, la kami kemalun bandu. Jadi enda ningen kami. Ertoto kami man Dibata. Bebere kami si kitik denga lampas mbelin. Kam pe bebere kami ras silih kami melala rejekindu, sehat-sehat kam. I bas kinilatihenndu kerina, mungkin-mungkin labo terulihken kami man bandu sada persada. Tapi yakinlah kam bas toto kami, maka Tuhan Dibata pagi si seh ersembul nandangi kam sada persada. Bagem ningen kami, lit denga kami jenda, silih-silihndu, anak mama ngudandu, mama tengah, mama tuandu. Pegancih-gancih me kami erbelas, sebab i bas tegun kami enda labo tegun kami sekalak-sekalak, tapi tegun kami ras nge enda kerina. Labo kam anak beru kami, kam sekalak, tapi kerina kam anak beru kami si pajek cinder i jenda. Maka bagem ningen kami, tersitik-sitik kami erbelas nandangi kam kerina. Tambahen kataku kam enda, anak beru kami, lako pulung kerina, terem kam lako numpak-numpak kami. La kami kemalun, i bas kami erceda ate, tetap kami iarak-arakndu. Anak beru kami, anak beru menteri kami, malem ningen meriah ukur kami i bas pengarak-ngarakndu, i bas pendahikenndu dahin si iampaiken kami man bandu. Jenda anak beru kami, anak beru menteri kami, Dibata si mere kesehaten man bandu, si mereken rejeki man bandu. Bere-bere kami sehat mejuah-juah, seh kerina sura-surana. Em toto kami man Dibata. Jadi, i bas enggo benna pe wari enda, ja kentisik nari sirang mulih pe kita, ate kami, sura-sura kami, tetap denga kami arak-arakndu seh ku penguburen anak kami, permenndu silihndu ningku sekali. Bujur. sira. Kai nge si kubelasken, kai kuturiken turang, makana payo. Enggo seh me paksana, oh, ngata. Lanai me lolo kita sira serko tangi kerina kami jenda. Peberkat kap si reh lanai banci jumpa. Ku ja nge kuaduken sedakna e ngapta i bas pusuhku. Bage ngapta. Pinterlah dalanndu, dahi Bapa si di Surga tadi. Kami kerina. Enda ngapta. Enda kata terakhir bereken kami man bandu. Selamat jalan, permen bibina. Ula ermorah-morah, ula ermanah-manah, sirang me dage kita ngapta, sirang ngapta mejuah-juah. Ula ermanah-manah, ersada tendi ku rumah, bujur keleng due ngapta, bujur ngapta, selamat jalan. Selamat jalan ngapta. Lanai bo ku komen Facebookndu bidanindu nakku. Gelgel rusur kal komenndu Facebookku ngapta. E maka bage nakku turang bibina. Selamat jalan. Sehat bapak ras mamakta. Sehat temanndu nakku, sehat kempu, bage pe senina ras turangndu kerina. terutama dalam keluarga. Tapi mari percaya akan rencana Tuhan. Mari percaya bahwa Tuhan kita tetap baik dalam setiap musim kehidupan kita. Kita sama-sama naikkan nyanyian syukur ini kepada Tuhan. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktuku, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktuku, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Inganta ku bas doni enda, tapi enda ingan untuk sementara, peristirahatenta sementara, untuk nimai-nimai kerehen Tuhan jemput kita, turang si. Hari Selasa ndai, piga wari si lewat, si lewati, i ja anak kekelengenta enda, turang senina enda, turang senina, punahken padan ras Dibata. Tapi aku yakin percaya, kam anak kami, Irma beru Sitepu, bage pe Keliat mergana. Adi kam kalak si erkiniteken man Tuhan, kalak si pengarapen man Tuhan, maka aku yakin percaya nina surat Paulus i bas 1 Tesalonika pasal 4 ja. Hendaklah kamu nina jangan berlarut-larut dalam dukacita. Sebab ia mate nina labo terusna perbahan terusna dosa atau karena kebodohenta, tapi musuh padanna ras Tuhan. E maka i bas wari enda ingatken kami lebih pertama lewat firman Tuhan ikatakenca adi mate ras nggeluh kita enda milik Tuhan. Pertama, lebe kam mengerti lebe, uga kam kita manusia harus mate, ya, i lebe-lebe Dibata. Paulus ras firman Tuhan ngingetkenca terusna, kalak percaya nina Wahyu pasal 3, jah katakenca kematian orang percaya itu nina sangat berharga di mata Tuhan. E maka aku yakin percaya turang senina, maka ketika kelawesen anakta enda turang senina, maka yakinlah ras percaya kita, maka ia mate i bas Tuhan, berarti inganna ku tempat Tuhan si terbaik. Kasih dari Bapa Surgawi, kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai hidupku, mengalir kasih dari tempat tinggi, mengalir kasih dari takhta. Salib, jujur, salib, udah, salib, udah. Udah salib, belakang. Mengalir kasih dari tempat tinggi, mengalir kasih dari takhta Allah surga, mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir. Mengalir memenuhi hidupku. Kembali Tuhan, kami berdoa, bersyukur buat sore hari ini. Kalau kami sudah ada di tempat peristirahatan sementara saudara kami, Sangapta Keliat, dan sebentar Tuhan kami mau melaksanakan liturgi pemakaman jenazah ini, dan firman-Mu katakan Tuhan, debu kembali kepada tanah dan roh kembali kepada yang punya. Dan sebelum itu Tuhan, kami mau sampaikan firman Tuhan buat kami, buat keluarga yang ditinggalkan oleh keluarga, oleh saudara kami ini. Dan biarlah lewat firman Tuhan yang sebentar kami bagikan, menguatkan kami yang lemah, memulihkan setiap hidup kami, sehingga hati, jiwa, dan pikiran kami pun, Tuhan, tetap ada di dalam ketenangan, damai, sukacita Tuhan. Tuhan, hari ini kami mau sampaikan firman Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa, mengucap syukur. Amin. Puji Tuhan, nande bapa turang senina, si kelengi Tuhan Yesus Kristus, sope langa silaksanaken acara pemakaman enda, khususken sitik firman Tuhan i bas ingan peristirahatan sementara anakta Sangapta Keliat enda. Bagenda nina firman Tuhan. Saudara-saudara, inilah yang hendak kukatakan kepadamu, yaitu bahwa daging dan darah tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah, dan bahwa yang binasa tidak mendapat bagian dalam apa yang tidak binasa. Sesungguhnya aku menyatakan kepadamu suatu rahasia. Kita tidak akan mati semuanya, tetapi kita semuanya akan diubah dalam sekejap mata, pada waktu bunyi nafiri yang terakhir, sebab nafiri akan berbunyi dan orang-orang mati akan dibangkitkan, dan dalam keadaan yang tidak dapat binasa, dan kita semua akan diubah, karena yang dapat binasa ini harus mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini harus mengenakan yang tidak dapat mati. Dan sesudah yang dapat binasa ini mengenakan yang tidak dapat mati, dan yang dapat mati ini mengenakan yang tidak dapat mati, maka akan genap firman Tuhan yang tertulis, "Maut telah ditelan dalam kemenangan. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu?" Sengat maut ialah dosa, dan dosa, kuasa dosa ialah hukum Taurat. Tetapi syukur kepada Tuhan yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus, Tuhan kita. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Puji Tuhan, nande bapa turang senina, i bas karaben enda, sope langa silaksanaken acara enda. Firman Tuhan ngingetken kita, uga maka terjadi kematen man banta manusia, maka nina firman Tuhan ninganakenca pertama lebe, maka dareh nina la lit baginna bas kerajaan surga. Tubuh ras darehta enda la ia dat bagin bas kerajaan surga. E maka piga-piga wari si lewat turang senina, maka anakta Sangapta Keliat enda enggo sehken padan ras Tuhan, ras Dibata. Maka nina firman Tuhan ndai kedua, maka mengenakan yang tidak dapat binasa. Tubuh si pake kita enda, tubuh si bas nduina, tubuh si bas engkepken anakta, tapi Sangapta Keliat enda turang senina, enda me nina tubuh binasa si harus mengenaken la si lanai engkepken binasa, em gelarna tubuh kemuliaan si bereken Dibata langsung turang senina. E maka kedua enda turang senina ras ketelu ndai jenda ngenakenca turang senina. Maka nina, giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Dan debu kembali menjadi tanah seperti semula, dan roh kembali kepada Allah yang mengaruniakannya. Dan kita mau laksanakan acara pemakaman ini. Kami makamkan engkau, Sangapta Keliat, dalam nama Bapa, Dalam nama Anak dan Roh Kudus. Kita berdoa. Kembali, Tuhan. Ya, puji Tuhan. Bapa Jahwe, sumber berkat, memberkati kita. Berkat-berkat rohani Ia curahkan dalam kehidupan kita, agar setiap hidup kita, setiap gelombang tantangan yang kita hadapi, kita bisa tetap kuat dalam Tuhan. Dan berkat jasmani materi Tuhan akan limpahkan dalam kehidupan kita, mulai hari ini, besok sampai selama-lamanya. Haleluya. Tiga kali dalam pujian. Haleluya. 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 Amin. Amin. Tuhan Yesus berkati kita. Serahken kami man bandu anak beru si ngaturken acara untuk naburken bunga ras lau enda man bandu anak beru. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi, Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi, Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi, tiba waktumu. Ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Ia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Ia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji beri